nebeska liturgija svetog vladike Nikolaja Velimirovića. Aj, šta se ono čuje iz daljine, da li su vjetri, da li su vjorovi, il šumore gore javorove, il sa zemlja s travom razgovara, il pjevaju na nebeski zvijezde. Nit su vjetri, nit su vjerovi, nit šumore gore javorove, nit se s zemljom trava razgovara, nit pjevaju na nebesi zvijezde, no se služi sveta liturgija na nebeskom carstvu Hristovome. Službu služi Jovan Zlatouste, a sa njime 300 vladika, sve vladika zemnih mučenika i 3000 časnih sveštenika, sveštenika Božih ugodnika. Đakonuje đakone Stevane, a sa njime sveti Lavrentije, sveti Pavle čita poslanije, sveti Luka sveto evangelije. Kršte drži care Konstantine, Aripide sveti Stratilati, Dimitrije s njim Prokopije, Georgije s njim Jevstatije i ostali mnogi Stratilati. Oganj nosi ognjena Marija, Tamjan pali, gromovnik Ilija, sveti vrači pomazuju mirom, a krstitelj vodom pokrepljuje, heruvimi poju heruviku. A car slave sjedi na prestolu, licem svojim nebo osvetljava, s desna mu je sveta Bogomajka, ogrnuta zvijezdanom porfirom. Sveti Sava žezal pridržava, a naroda ni broja se ne zna, više ga je, no na nebu zvijezda, izmješani sveci i anđeli, pa se ne zna ko je od kog ljepši. Kad se sveta liturgija svrši, svetitelji Hristu prilazili i pred njime poklon činili, na posljednji svetitelju Savo i sa Savom Srbi svetitelji. Sveti Savo metanije pravi, al se ne htje svetac da uspravi, već ostade na zemlji ležeći. Tad prilazi sveta Bogomajka da podigne svetitelja Savu, jer joj Savo Hilendar posveti, al se Savo diže na koljena i dalje se dići ne hoćaše, već ostade pred Hristom klečeći. Blagi Hristos Savu milovaše, od milošte ovako mu zboraše, čedo moje Nemanjiću Savo, što si mi se tako rastužio, što si mi se tako rasplakao. Nikad tako ti plakao nisi, nisi tako plako za Kosovom,
kad je srpsko potamnjelo carstvo i gospodstvo. Kazuj meni, moje čedo drago, kako stoji sada Srbadija, kako stoji vjera u Srbalja. Jesu Srbi kano što su bili, ili su se Savo izmijenuli? Poju li mi mnoge liturgije, duši dižu li mi mnoge zadužbine, kao nekad u vrijeme Nemanje i sina mu svetitelja Save, i slavnoga Milutina kralja, i Stevana milog mi dečanca, i Lazara moga mučenika, i Milice slavne ljubostinjke, Angeline majke Krušedolke i ostalih cara i kneginja. Da li se i sad tako Bog poštuje? Da li Srbijo sve te pesme bruje? Evanđelje da li se moje širi? Srpska zemlja da li tamjelo miri? Svijetli li se obraz u Srbina pred ljudima i pred anđelima? Velikaši da li pravedno sude, bogataši da li milost dijele? Da li susjed opravdava, poštuje li mlađi starijega? Da li djevojke drže djevojaštvo? Da li popovi po svetinji žive? Kaluđeri da li za narod kleče? I da li greju peštere suzama i za narod toplim molitvama? Da li narod nedjelju svetkuje? Da li praznikom crkve ispunjuje? Kazuj meni, dični svetitelju srpskog roda, drugi spasitelju, kakva ti je golema nevolja, te ti roniš suze niz obraze, pjesmu neba plačem završavaš. Tad govori svetitelju Savo, oj Gospode veliki i silni, pred kome se tresu heruvimi, ima li išta tebi nepoznato? Da ti vidiš srce u čovjeku i poznaješ najtananje misli, vidiš crva pod korom grmovom, pod kamenom kuju otrovnicu, na dnu mora svako zrno pjeska. Od tebe se ne mogu sakriti tamnih ljudi, tamna bezakonja, zbog kojih si na krstu visio, ali tvoja ljubav sve pokriva. Iz ljubavi neznanije javljaš, iz ljubavi ti o znanom pitaš, da ti kažem što ti bolje znadeš. Nisu Srbi kano što su bili, lošiji su nego pred Kosovom, na zlo su se svako izmijenili, ti im dade zemlju i slobodu, ti im dade slavu i pobjedu i državu veću Dušanove, al se darom tvojim pogordiše, od tebe se licem okrenuše. Gospoda se srpska izmetnula, na tri vere okom namiguju, a ni jednu pravo ne vjeruju. Pravoslavlje ljuto potiskuju, odrekli se srpskoga imena, odrekli se svojih krsnih slava, svece svoje ljuto u vredu. A ko diže crkve zadužbinu,
ne diže je tebi nego sebi. Crkve dižu da i vide ljudi, crkve dižu, Bogu se ne mole, niti Božji zakon ispunjuju. Velikaši pravdu pogazili, ne poštuje mlađi starijega, no se mađi pametnim gradi, nit nejakog jaki podržava, već ga lomi dok ga ne salomi. Nit susjed opravdava, već se kune krivo za nepravdu, zbog blatnjave zemlje od aršina, zbog blatnjave zemlje od aršina. Sveštenici vjeru oslabili, kaluđeri poste ostavili, ni djevojke drže djevojaštvo, svilu nose, grehom se ponose. Mladi momci poštenju se smiju, a svoj razvrat ni od kog ne kriju, niti narod za neđelju mari, nit za praznik ni običaj stari, nit praznikom crkve ispunjuje. Prazne crkve ka pećine puste, prazne duše pa prazne i crkve, svud se crni crno bezakonje. Stid me jede, a stid me izjede, zbog grijeha ovog naroda moga, što i mene držiš pored sebe. Zato plače moj predragi spase, vječnost mi je kratka za plakanje. Voleo bi u paklu biti, samo Srbi Bogu da se vrate, samo Srbi Bogu da se vrate. Mirno Gospod saslušao Savu, pa podiže svoju svetu glavu i mislima nebesa potrese. Zablisteše munje gromovi, naduše se garavi oblaci, led se prosu o Petrovom danu, sva pobjelje zemlja Srbinova, kao od gube gubava grešnica. Zakukaše Srbi u nevolji, al se živog Boga ne sjetiše, niti Boga ni svoje greha, a sve samo na koljena kleči, blijedom u lice od užasa, blijedom u lice od užasa. Tada Gospod usteže oblake, da ne padne kiša ni rosica, blago sunce u žar se obrati, sva sagore zemlja Srbinova, presuše rijeke i potoci, prekopniše duboki kladenci. Zakukaše Srbi u nevolji, al se živog Boga ne sjetiše, niti Boga ni svoje grijeha, a sve samo na koljena kleči, blijedom u lice od užasa. Oj, oj, oj. Tada Gospod vaši popustio, po voću se vaši uhvatiše, obrstiše šljive i jabuke, zasušiše pitome voćnjake na pitomoj zemlji Srbinovoj. Zakukaše Srbi u nevolji, al se živog Boga ne sjetiše, niti Boga ni svoje grijeha, a sve samo na koljena kleči, blijedom u lice od užasa. Joj. Tada Gospod pomor popustio, da pomori staro i mlado, udariše ljute bolezanje, tjesna groblja, a malo grobara, grobarima otežaše ruke. Zakukaše Srbi u nevolji,
al se živog Boga ne sjetiše, niti Boga ni svoje greha, a sve samo na koljena kleči, blijedo mu lice od užasa, lice od užasa. Tada Gospod krizu popustio, puna zemlja svakoga obilja, a svi viču nigde ništa nema. Zakukaše Srbi u nevolji, al se živog Boga ne sjetiše, niti Boga ni svoje grijeha, a sve samo na koljena kleči, blijedo mu lice od užasa, blijedo mu lice od užasa, od užasa. Tad satanu Gospod odrešio, iz pakla ga na Srbe pustio, da do roka svoju volju vrši i da čini što je njemu drago, sa državom i sa srpskim tijelom, samo da se ne dotiče duše. A satana vojske podigao od zvjerinja svoga i ljudskoga, sve od samih Božih protivnika i svojih jednomišljenika, koji bi se marva zastiđela i veprovi divlji posramili, paklenim ognjem naoružo. Poveo ih na zemlju Srbiju, oj Gospodi budin krvnik, da se ne poganimo njima, oj. Bljunu oganj i zadovi švala, pa zapali kuću Srbinovu, sve razgradi što je sagrađeno, sve poždera što je umješeno, sve odnese što je izatkano, sve razgrabi što je ušteđeno, sve raskući što je zakućeno, sve popljuva što je osvećeno. Oj, krajino moja, Bože moj, oj, Bosno moja i Kosovo milo, o Bože, Bože, budi na milosti. Starješine vrže na vješala i lumori glađu u tamnici, pobi momke, zacrni djevojke, zgrči majke nad koljevke prazne, nad koljevke prazne i krvave. Još zaveza jezik u Srbina, da ne smije pjevat ni kukati, niti Božje ime spominjati, niti brata bratom osloviti. Još zaveza noge u Srbina, da ne smije slobodno hoditi, osim tamo kud ga konop vodi. Konop vodi, a kundak ga goni. Još zaveza ruke u Srbina, da ne smije radit van kuluka, ne smije sjesti, ne smije hljeba jesti, bez satanske gorde zapovjedi, niti djecu svoju djecom zvati, ni slobodno mislit, ni disati. Joj, Bože moj, prokleti bili izrodi srpski svih vremena. Oj, joj. Tako išlo za dugo zemana, dok nabujah zemlja Srbinova,
od mrtvije srpskija tjelesa i od krvi srpskih mučenika, kao tijesto od jakoga kvasca. Tad anđeli Boži zaplakali, a Srbi se Bogu obratili. Jedinome svome prijatelju, jedinome svome spasitelju, višnjem Bogu i svetome Savi. Tad se Savo streše od užasa, skoči viknu iz svojega glasa: dosta Bože, dosta Bože, dosta Bože, poštedi ostatak, poštedi ostatak, poštedi ostatak. Tad je Gospod poslušao Savu, na srpsko se roblje ražalio, te Srbima grijehe oprostio. Zasija se lice Srbinovo, zazvoniše zvona na veselje, zamirisa zemlja od tamjana, zablista se Hristova istina, zacari se milost i poštenje, anđeli se sa neba spustiše, pa Srbiju zemlju zagrliše. Aj, šta se ono čuje iz daljine, to se opet služi liturgija u nebeskom carstvu Hristovome, službu služi svetitelju Savo. I sa njime 300 vladika i 3000 srpskih sveštenika, djakonuje arhidjakon Stevo i sa njime djakon Avakume, što na kocu za Hrista postrada, na bajru usred Biograda. A car slave sjedi na prestolu, dok se zemlja grmi kao luja, to Srbija kliče aliluja, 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 aliluja. Blago majci koja Savu rodi i Srbima dok ih Savo vodi,